Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wad din, wa ayyadahu bil mu'jizati wal qur'anil mubin. Allahumma shalli wa sallim wa barik wa majjid wa syarrif wa karrim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa tabibi qulubina wa uswatina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi salatan wa salaman daimaini min yaumina hadza ila yaumil ba'tsi waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Faqad qala azza wa jal fi kitabihil munazzal, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Wa qala rasuluhu wa nabiyuhul karim, "Innama ana fa anamu wa akulu wa atazawwajun nisa, faman raghiba an sunnati falaysa minni." Wa qala fi hadisin akhar, "An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaysa minni." Sadaqallah wa sadaqa rasuluh. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira, amma ba'd. Hadratil habaib wal ulama, wa qad hadara fi hadzal majlis Hadratul Habib Ja'far bin Ali min Palu, wa Hadratul Habib Husin bin Najib, wa sa'irul ulama wal asatidz al hadirina fi hadzal majlis, wa lam nusammi asma'ahumul karimah, walakin la nufarriqu baina ahadin minhum bit tahiyyati wat ta'zim, hafidhahumullahu ta'ala wa atala umrahum naf'an lil Islam wal muslimin, wa taghammadana wa iyyahum bi rahmatihi fid daraini, amin. Aparat negara, khususnya Bapak Kades dan seluruh pamong bawahannya yang kami hormati, Sahibul Hajah wal Bait, Bapak Thohir, alladzi da'ana ila hadzal majlis. Hadirin, hadirat, mustami'in, mustami'at, wa alal afdal al muta'allimin wal muta'allimat fi hadhil fursah. Rahmatullah alaina wa alaikum. Alhamdulillahi rabbil alamin, kalimat tahmid aropa'aghi ungkapan rasa sokkor sè cè' rajâna dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bimbingan hidayahèpon dapat kita rasakan, khususnya neng malem mangkèn, kalabân penuh kasabbhârân bân kasadaran. Ajunan kasokan jhâ' ngajhâ lesso, jhâ' ngajhâ ngantok, jhâ' ngajhâ tobuk. Tapè kalabân berkat hidayatèpon Allah, ajunan tettep rabu kalabân semangat. Alèngghi kalabân tennang bân hikmat, ta' ngèr-ngèr, kecuali sè rammè. Ngikuti jalan acara dari pembukaan sampai penutup nanti. Insyaallah. Dalam rangka untuk kesekian kalèèpon, dân kaulâ sareng ajunan ngikuti acara haflah. Setelah dilaksanakan akad nikah dari kedua mempelai, sè ka'dimma neng sa'at mangkèn tengah menjadi pusat perhatian kita bersama, Dan tentunya tengah merasakan kebahagiaan yang sangat mendalam. Langkong dhimèn ngèrèng du'aaghi. Moghâ-moghâ mantan sè duwâ' ka'dinto ta' coma senneng dalam suasana kemanten baru, ketika duduk berdampingan di atas pelaminan, disorot beberapa mata, dihiasi dengan bunga-bunga hias, tapè aropa'aghi kebahagiaan yang abadi, yang selalu menyertai kehidupan ananda berdua dari dunia sampai akhirat kelak. Amin, ya mujibas sa'ilin. Teriring salawat salam atas Nabi dan Rasul akhir zaman yang telah berhasil dengan gemilang menyingkap dan mengusir kabut-kabut jahiliyah, dibentangkan lapangan keislaman, diperkaya dengan sinar-sinar kebenaran melalui pelita yang tidak pernah padam, Al-Quranul Karim dan Al-Hadis Syarif. Tak lain adalah An-Nabiyil Mustafa war Rasulil Mujtaba, Sayyidina wa Maulana Muhammad ibni Abdillah Al-Adnan, sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Para seppo tan-tarètan sè padâ molja, kalabân beberapa pertimbangan, dan kaulâ ingin tor-mator neng è ajunan panjhennengngan tidak terlalu lama dan tidak terlalu memanjang. Yang pertama, kasempadhân malem mangkèn rabu seorang habib dari Palu, sè ka'dimma beliau akan menyampaikan beberapa sajian ilmiah dâ' para ajunan, dan memang ini yang lebih diharapkan sareng ajunan. Yang kedua, bâkto ampon cokop malem untuk acara mantan, maka tentunya sangat ideal manabi acara ka'dinto ceppet lobâr. Yang ketiga, dan kaulâ ampon mator dâ' Ma' Aji Sinal sebagai sè ngonjhâng dan kaulâ, sedianya malem mangkèn dan kaulâ ta' bisa hadir karena kalerressan, ghâlânon saporana banyak tamoy è compo'. Budhu ka'dinto malemma dâteng dâri Mekkah, melaksanakan ibadah haji. Sè samangkèn ka'dinto banyak tamoy ka compo', namong dan kaulâ èdina'aghi karena memenuhi panggilan pangajian. Dâri ka'dinto dan kaulâ mator sakejjhâ' bisaos, tantona panjhennengngan sanget setuju, karena bâghellâ' la padâ mojhi kabbhi nè'-binè'na mandhâr ta' bit-abit kan. Dâri ka'dinto, ma' la padâ tekka hajhât sampèyan aghâr molèya, kaulâ padâ kasusu. Katemmon padâ kasusu panèka. Mopakat èngghi? Èngghi. Kita jawab, kaulâ jawab ka adâ'. Jhâ' sampèyan la kala' karettek mandhâr ta' bit-abit kana'. Pangajian la ta' ambu, ma' ta' buk-tobuk bi' pangajian, yâ. Èngghi, ta. Dâri ka'dinto dan kaulâ mator sakejjhâ', sakejjhâ' aghi' marèn Habib ka'dinto bakal madâpa' dhâdhâbuwân-dhâdhâbuwân bakal morok dâ' dan kaulâ sareng ajunan sadhâjâ berkaitan kalabân akad nikah. Para seppo tan-tarètan sè padâ molja, akad nikah ka'dinto aropa'aghi syari'atun qadimah min ladun Adam ila ayyakuna fil jannah. Rèng lakè' apolong bi' rèng binè' è alam dhunnya melalui proses akad nikah. Ka'dinto nyatana syarè'at kona, molaè jhâmanna Nabbhi Adam sampè' ka sowarghâ, rèng lakè binè panèka pagghun bâdâ. Kaulâ lambâ' ghi' kana'an ngajhi pondhuk. Ustad kèyaè adhâbu dâ' santrè, "Sowarghâ rè perna nyaman. Adâ' bhârâng sè èkakorang, sè èkaterro bâdâ kakabbhi. Ghering ta' ollè sowarghâ nèka. Jhâ' ghering ta' èbâghi." Bilâ ahli sowarghâ ka'dinto pon pekpek è sowarghâ, dhâggi' bâdâ pangomoman, "Nudu bi alla tasqamu alal abad, wa an tatana'amu ala tulil amad." Rèng sowarghâ ghân satèya bâ'na ta' ollè ghering. Aman-nyaman abi' èssèna sowarghâ. Dhâddhi sowarghâ nèka adâ' rèng komat, adâ' rèng kellès, ma' sampè' pano bi' nè-rènè ta' semma'. Dhâri ta' ollè ghering sakalè. Mala bâdâ kètab adhâbuwâghi sanèka, "Lau saqata ahlul jannah lataladzdzadu." Jhâ' sakè' rèng sowarghâ panèka labu, labu nèka. latalazzadzu, labu-labu nyaman. Jhâ' labu nyaman. Dhâri ta' ollè sakè', sakè'. Kèng kaulâ pas kèr-pèkkèran, iyâ makè la kabbhi bâdâ, bâdâ binè tèyè è sowarghâ. Tako' sè sèttong nèka tadâ', kan. Iyâ makè sampèyan pèssèna bânnya', roman mapan, motor ajhâlâpa, binè tadâ', aku ta' kèra ru-ghâruwân. Dhingghâr makè roma ghâ'-tongghâ'ân, lèncak ghâ'-tongghâ'ân, kor bâdâ sè sèttong ghi' parna. Èngghi, kan? Iyâ la jhâ' ngalèng, nah. Jhâ' so-lesso dâteng alako, pas katemmo, dâ' katemmo è adâ'na roma, bârâs ta' jhâ' ta'? Bârâs ta' bârâs? Mon ta' bârâs, kèng nemmo è lowar. Allahumma shalli ala Muhammad. Tan-tarètan sè padâ molja. Ghi' bâdâ acara foto. Akad nèka kaènto syariat kona, molaè jhâman Nabbhi Adam sampè' arè kèya, bahkan sampè' è dâlem sowarghâ. Dhâri kaènto bisa èkala' hikmah bân palajhârân bahwa manossa odi' neng alam dhunnya, bahkan sejak manusia diciptakan, ka'dinto ta' bhâkal lepas bân ta' pernah lepas dhâri atoranèpon Allah Subhanahu. Boleh, boleh. Orèng kadhung karè èkaghâbây bi' Allah, tadâ' manossa bebas. Sadhâjâna diikat kalabân paraturan syariatèpon Allah Subhanahu. Nabbhi Adam bâdâ è sowarghâ nèka ghi' bâdâ paraturan. È sowarghâ ghi' bâdâ paraturan. Panjhennengngan pon padâ mèreng kabbhi tentang carètana Nabbhi Adam. Allah Ta'ala adhâbu dâ' Nabbhi Adam, "Uskun anta wa zaujukal jannata. Wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma wa la taqraba hadhihi syajarata fatakuna minadh dhalimin." Allah Ta'ala adhâbu, "Ya Adam, uskun anta wa zaujukal jannata, wa kula minha haitsu syi'tuma, wa la taqraba hadhihi syajarata fatakuna minadh dhalimin." Adam, dhâbuna Allah, kennengngè è sowarghâ bi' binèna, bi' Ummina Hawa. "Wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma." Essèna sowarghâ jiyâ kakan kadhuwâi. Bâjâ apa bhâi ragadan lagghu bhâri', haitsu syi'tuma, sakencengnga bâ'na. Coma bâdâ atoran, "Wa la taqraba hadhihi syajarata fatakuna minadh dhalimin." Arèya bâdâ kaju, rè. Kaju jhâ' sampè' ma'-semma'in. Jhâ' sampè' semma'in kaju jiyâ. "Fatakuna minadh dhalimin." Mon bâ'na maksa nyemma' ka kaju jiyâ, bâ'na dengghi ka abâ'na dhibi'. Neng ka'iyâ sè duwâ' syarè'at. Sèttong syarè'at ibahah, nomer duwâ' syarè'at larangan. Ibahah nèka bi' Allah Ta'ala èberri' kabèbasan. Upamana èlakonè èngghi ta' anapa, ètinggal tadâ' urusan. Napa sè partama? "Wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma." Dhâ'âr kadhuwâin Adam, mon èpakasar, mon èpakasar, yâ. Allah Ta'ala adhâbu, "Kakan kadhuwâi essèna sowarghâ jiyâ Adam." Nèka amar ibahah. Artèna èdhâ'âr kèngèng, ta' èdhâ'âr kè-, Allahumma shalli ala Muhammad. Sampè' mangkèn dhâddhi syarè'at. Orèng adhâ'âr nèka hokomma bennang bânnè wajib. Tèdung hokomma bennang bânnè wajib. Tamaso' akaluwarga abinè jhâ' dhâbuwâghi sonnat, tapè ka'dinto bennang padâ dhâsarrèpon. Tapè bhârâng sè bennang panèka bisa dhâddhi wajib mon bâdâ sabâb, jhughân bisa dhâddhi haram mon bâdâ lantaran, bisa dhâddhi makro mon bâdâ palantara. Tèdung nèka bennang, sampèyan tèdung èngghi ta' tèdung napa ca'na sampèyan. Adhâ'âr èngghi ta' adhâ'âr napa ca'na sampèyan. Kèng mon ta' adhâ'âr èkèra nyabâna nyèngghâ'â. Manossa wajib ajâgâ nyabâ, maka adhâ'âr ghellâ' wajib dalam rangka ajâgâ. Dhâddhi wajibbhâ wajib tempèlè'an. Dhâsarrèpon ka'dinto mobah. Sampè' Imam Fakhruddin Ar-Razi ajellassaghi bahwa abinè ghellâ' non. Anèka nèka padâ dhâsarrèpon mobah kèngèng. Abinè ollè ta' abinè, polè, polè. Abinè ollè ta' abinè, kèng ngango'an. Ghellâ'. Kèng ngangowan. Coma bâdâ sèttong imam nyamana Imam Daud Adz-Dzahiri nèka berpendapat bahwa abinè panèka wajib palèng sakonè' saomorra sakalèyan. Imam Daud Adz-Dzahiri adhâbuwâghi, orèng abinè wajib palèng sakonè' saomorra sakalèyan. Dhâddhi, mon bâdâ orèng la dâpa' ka bâktona pas ta' abinè, pas sampè' matè, mata asiyân, matè dhârâka ka Allah Subhanahu. Sala ta' torasa napa ghi' maso' naraka. Kan ngo' abinè, tan-tarètan. Sala maso' sowarghâ ollè ghânjhârân ghi' abinè sanèka marèna. Pas ghi' nyaman. Mon la kala nyaman ongghu. Allahumma shalli ala Muhammad. Bâdâ syarè'at larangan è sowarghâ, "Wa la taqraba hadhihi syajarata fatakuna minadh dhalimin." Kèng sènga' Adam, yâ, jârèya bâdâ ju-kajuwân jhâ' ma'-semma'èn. Mon èpaksa bi' sèdhâ, dhâggi' sèdhâ dengghi ka abâ'na dhibi'. Beberapa saat kemudian, sampèyan pon padâ onèng carètana kèng ulangan, Nabbhi Adam nèka kèngèng cacobân. Bâdâ sètan, iblis aropa malaèkat bân ngako malaèkat, jhâ' bâdâ kabhâr dâri Ghustè Allah soro padâpa'aghi ka panjhennengngan. Panjhennengngan mon terro cekka'a terros neng è sowarghâ bi' rajina, sampèyan kodhu adhâ'âr kaju terlarang panèka. Akhirnya Nabbhi Adam kèr-pèkkèran, dihadapkan pada dua permasalahan, sèttong larangan, sèttong, larangan bi', dâ'-adâ'ân bi' Allah Ta'ala èlarang, tapè di-budina nèka èparènta. Masa Allah marènta dâ' laranganna dhibi'? Ummina Hawa la, nangkèra non, jhâ' larèng binè', tan-tarètan, polana la kadhâ bâdâ lampu hijau, ma' kadhâ' èbâghiyâ la cè' terron sè adhâ'âr kaju terlarang. Nèka bânnè buwâ, ghi, bânnè kembhângnga, bânnè dâunna, tadâ' penjelasan è dâlem hadis. Kristen andi' kayakinan nèka buwân buwâ apel. Tapè tadâ'. Napa buwâ sè èdhâ'âr, napa kembhâng, napa dâun, napa kajuna. Ghulâ ta' bhâkal ajhellassaghi. Coma biyasana neng adhâ'âr ju-kajuwân sè èdhâ'âr. Sampèyan atanya, "Mon bhungka masa' kennèng dhâ'âr?" Yâ, bâdâ ka' bhungka nèka kennèng dhâ'âr. Masa' ta' tao tebbhu sampèyan? Mon tebbhu ngakan buwân napa ngakan bhungkana? Èngghi kan bâdâ. Akhèrra Nabbhi Adam ijtihad. Ummina Hawa la ngajhâk adhâ'âr malolo, ijtihad. Allah adhâbu, "Wa la taqraba hadhihi syajarah." Kaju rèya jhâ' kakan, jhâ' rok-kèrok. Kaju nèka bânnè sèttong bânnya'. Allah Ta'ala hadhihi, adhâbu hadhihi. Hadhihi nèka nyandhâng ngajhi kan semma'. Yâ pola sè ta' èbâghi bi' Pangèran, hadhihi. Mon sè semma', pola mon sè jhâu enjâ' dhiyâ. Jhâ' Allah Ta'ala ta' adhâbu, "Wa la taqraba tilka syajarah." Sènga' jhâ' kakan kaju rowa, yâ, kaju rèya. Oh, rèya ngara sè ta' èbâghi. Ijtihad, ijtihad, akhèrra ngala' kaju terlarang, padâ dhâ'âr kaduwâna, è kadhim sejarah, Nabbhi Adam dâpa' ghân gherrongnga. Ghâranon, ghâranon. Rèng binè' bâk kasusu mala nemmo nga' nèka sampè' dâpa' ka dâdâna. Rabu Malaèkat Jibril, ternyata ijtihadda Nabbhi Adam khata', sala. Bânnè ma'siyat, sala. Sampè' Nabbhi Adam ètegghu' bân Malaèkat Jibril, èpabâli kaju terlarang ghellâ', pas dhâddhi tandhâna nèka ca'na rèng mangkèn kaju khaldi. Nèka rèng lakè' bâdâ nèkan. Rèng binè' tadâ'. Ghulâ marè nyongngo'. Lama-lama rè nèggu' ghâ-ghâ tadâ'. Èngghi, tadâ'. Ca'èpon nèka è dâlem sejarah, nèka sampè' ghâgghâr ka dâdâna, maka èocel bi' Malaèkat Jibril, sampè' mangkèn abuwâ. Bâdâ la karbuwân, jhâ' ghulâ marè nèggu'. Èngghi, segghut nèggu', ghulâ nèggu' dhi'-dhibi' bâdâ. Nèggu' lè'èra adâ', kapan ka bâbâ'ân nemmo duwâ' ghulâ. Ghi segghut nèggu'-tèggu' kadhi. Pon, pon. Terros, yâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka bisa èkara' parajhârân bahwa orèng mon bi' Allah Ta'ala panèka ampon èdâpa'aghi dâ' tingkatan mujtahid, artèna la mampu, ponapa, istimbat, la mampu nantowaghi sèttong hokom, pas kalèro, maka bi' Allah Ta'ala èberri' ghânjhârân sèttong. Mon bhendher, ollè ghânjhârân 10. Maka Nabi Adam nèka ngastètè, ijtihad sakellarra, akhirnya memutuskan kèngèng untuk sè jhâu, tapè ternyata kalèro, maka Nabi Adam ta' nyamèn maksiat, ta' nyamèn durhaka, tapè ènyamèn khata'. Maka ca'èpon ulama, tè-ngatè dâ' ahli sejarah sè ngoca'aghi Nabi Adam nèka dhusa dâ' ka Allah Subhanahu. Kabâlâ polè, Nabi Adam bânnè maksiat, kèng kalèro pon. Manossa odi' neng alam dhunnya sèra'a bhâi orèngnga. Ponapa saos profesina, ta' bhâkal leppas dâri syarè'atèpon Allah Subhanahu. Napa sè ènyamèn hokom syarè'at? Atau ponapa sè ènyamèn hokom syar'i? Khitabullah al-muta'alliqu bi af'alil mukallafin bit talabi au bil ibahati. Sè ènyamèn hokom syarè'at, sè ènyamèn hokom syara', undang-undangnga Ghustè Allah untuk manossa-manossa sè ampon mukallaf. Undang-undang nèka bâdâ aropa'aghi parènta harus nyaman wajib, bâdâ parènta ta' patè harus nyaman sonnat, bâdâ larangan harus ta' kennèng lang-lang atau ta' kennèng palangghârin, nèka nyaman haram, bâdâ èlang-lang kèng ta' patè sara, nèka nyaman makro, bâdâ sè èbebasaghi, nèka nyaman ibahah. Nèka nyaman hokom syara'. Dhâddhi hokom syara' ka'dinto, Pa', Bu, nèka ampon tanèngan bân katantowan dâri Allah Subhanahu. Maka mon nyarè hokom syara', sampèyan ta' ollè aghuna'aghi hokom akal. Atè'-dântè' kapotosan dâri Allah Subhanahu. Bâdâ ka'emma kapotosanna Allah, bâdâ Al-Qur'an, bâdâ neng hadis, èkemmas dhâddhi ulama, kètab-kètab sareng para alim ulama. Nèka hokom syara'. Ta' ollè thong-nyènthong dhibi'. Bâdâ hokom nèka hokom akal. Hokom akal ta' osa nyongngo' dâ' Qur'an. Sampèyan maso'a ka jeddhing. Bâdâ orèng apa tadâ' lem jeddhing, rè? Èghâghâ akancèng, bâdâ monyèna aèng è dâlem. Bâ' bâdâ orèngnga, "Lo' ko' ghi' mokka' Safina." Bâdâ orèngnga panjâ' ko' ghi' nyarèya katerrangan neng Qur'an. Ta' osa nyongngo' Qur'an. Mon labâng akancèng bâdâ monyèna aèng, èncan akal bâdâ orèng. Akal sè motos. Bâdâ hokom nèka hokom adat otabâ hokom kabiyasaan. Mon sampèyan atanya, "Bujâ bâ' accènna?" Nemmoè Qur'an, nemmoè hadis? Pacabbhi peddhis, bâdâ Qur'an apa bâdâ hadis? Adâ'. Peddhis accèn nèka nyama hokom kabiyasaan. Mon ngokomna hokom biyasa, ajhelling ka sè la marè. Bâdâ apoy sampèyan buru, arapa mè' buru? Bullâ'. Jhâ' ghi' ta' nyeddhing mè' la ngoca' bullâ'. Iyâ bâri'-bâri' polana apoy lakar la bullâ'. Nèka nyaman hokom adat, kè' cèthak nyarè bodrèk. Mè' nyarè bodrèk, sabiyasana mon èmaso'è bodrèk, bâ. Mon moros nyarè sibâ, jhâ' patabâlik ka bodrèk. Nèka nyaman hokom kabiyasaan. Kabiyasaan nèka ta' saterrossa berhasil. Apoy biyasana ngello', kèng dhâng-kadhâng bâdâ sè ta' kello' apoy. Nabi Ibrahim nyobbhâr pan-bârâmpan arè, pan-bârâmpan malem, kapan apoyya matè, Nabi Ibrahim mèsem. Nèka nyaman kalowar dâri adat, bâdâ sè ngoca'aghi kalowar dâri kabiyasaan, bâdâ sè ngoca'aghi luar biasa, bâdâ sè ngoca'aghi ta' kapra. Mon ta' ngartè ka iyâ, neng budina kandhâng. Terros. Anapa kaulâ mè' cè' pentingnga nèka, tarètan? Hokom syara' jhâ' okor bi' akal. Pabâreng atajâ. Dâ' remma hokomma rèng lakè' bi' rèng binè' neng-enneng wâ'-duwâ'ân ta' lèbât akad nikah? Pas èjâwâb, "Iyâ, mon ca'na akal ta' pa-apa, jâ. Kor la padâ endâ'." Akal jhâ' pajhâlân. Ello' ko' nèghuwâ kètab, ko' nèghuwâ dhâbuna Kanjeng Nabi, ko' ghi' nèghuwâ dhâbuna Allah. Nèka syarè'at. Jhâ' okor bi' akal. Ghi' buru rammè panjhennengngan la padâ ngèdhing. Neng naghârâ Indonesia sempat ribut tentang ghâlânon-ghâlânon saporana. Èollèyaghina orèng akabin sesama jenis. Ngèdhing-ngèdhing. Mèdhing ri'-bâri'. Ghi' bâdâ rèng Islam sè ghi' ghellem. Bâdâ rèng Islam ghi' menyetujui. Bâdâ rèng Islam masih bermusyawarah. Rèng lakè' bisa akabin padâ lakè'en. Padahal panèka ampon bi' Qur'an la cè' tèbâghin rèng lakè' apolong padâ rèng. Ma' ghi' èpèkkèr jhâ' panèka syarè'at, tan-tarètan. Akal èpajhâlân. Coba pèkkèr. Mon pas bâdâ orèng upamana andi' panyakèt, lebur ka rèng lakè' saporan-saporan. Mon pas ta' èberri' kennengngan dâ' remma neng Indonesia rèya. Nyaman mon nèka terrossaghi bâdâ orèng anyama Ahmad abhâkalan Osman kabudhiyân. Ahmad abhâkalan Os. Bahayana mon kadhung sampè' akabin, kapan kè'-lakè' endâ' ngamok, èlabân jhâ' sè binè' padâ lakè'en ghu ta' pas padâ potong lè'èr, tan-tarètan. Mon ta' pas padâ penca' dhâddhi satanèyan. Pon, ta' kennèng okor bi' akal. Dâ' remma tè hokom mon upama jhâ' ngakana dârâ, kan dârâ bânnya'. Dârâna sapè èghâbây campor rojhâ'. Yâ, apana sè èkaharama? Rassana la nyaman, la padâ kalowar dâri sapè, sapè ghâbâyânna Pangèran. Makè dârâna kan tongghâl ghâbâyânna Pangèran. Mon bâdâ orèng nga' nèka jhâ' ngala'aghi hokom, nyendhu'aghi calathong bâghi. Sarokakan saporan tako' bâdâ teppa'na dhâ'âr. Mon ta' ghellem ngakan calathong kabâlâ, arèya padâ kalowar dâri sapè, sapè ghâbâyânna Pangèran, calathong ghâbâyânna Pangèran. Mon ta' takos pas tampèlèng, kan. Èngghi napa èngghi? Allah Ta'ala nèka alarang bân marènta maslahadda abâli ka manossa dhibi', sama dengan jhughân akad nikah. È alam dhunnya nèka bânnya' kad-akadhân. Bâdâ akad jual beli. Bâdâ ta' bâdâ? Bâdâ akad sewa, bâdâ akad injhâm, bâdâ ta' bâdâ? Bâdâ ghi. Bâdâ akad otang, bâdâ akad, kad-akadhân sadhâjâ nèka syarè'at. Tujuanèpon untuk mencapai maslahah yang kembali kepada manusia itu sendiri, salah satu èngghi kènto akad nikah. Akad nikah nèka ghâlân èpasang neng alam dhunnya untuk manossa sè èssèna è dhâlem manyaman manossa nè. Bânnè manyaman polana polong tèdung, maka ghulâ sering mator. Mon karo, ghulâ nuwun saporana. Rèng lakè' terro polonga tèdung bi' rèng binè' makè ta' lèbât akad nikah, bisa napa ta' bisa? He, rèng lakè' binè' apolong tèdung wâ'-duwâ'ân ta' akabin ghâllu bâ' bisa? Mè' ta' bisa. Mangkèn kor kenceng ghi' bulân adâ' ollè sanapa bulân. Artis ghân sanapa arghân? He, nèka ngèdhing kabbhi artis arghân 80. È Jakarta bâdâ sè modâ'ân, bâdâ sè 40-an. Bâdâ 30. Sorbhâjâ 2 jutaan. Sè sajuta bâdâ. Terminal Sampang 20 èbuwân. Toman dâteng pangajiân di Beliga, ghut adhungèng. Palèmana ka Jhârângowan ghulâ ghi' ta' abâdhi compo' è Sampang. Nah, kabhendherrân ta' ngèbâ mobil. Dhâddhi ngolok tokang ojek, ma' bâdâ rèng binè' è terminal pan-mapan kaduwâ. Tanya'aghi bi' ghulâ, "Nèka din-dâddin napa ap-sa'ap?" Jhâ' kol 2 malem bânnè, makè bânnè din-dâddin bânnè ap-sa'ap. Mè' rèng binè' aghâlâjâ dhing malemma, nèka ghân 20 èbuwân. Manèka la kabbhi bârâmpa rè? Èngghi 40 makè. Mon majâr 50, soso' 10. Oh, dhâddhi mangkèn mon karo nyarè rèng binè' ka polonga tèdung, andi' 50 ghi' soso' 10 ghi' ollè duwâ'. Èngghi napa èngghi? Mangkèn akad. Tinggal mon binèna jhelling ka mantan, la kar soro jhelling. Kèng nga' potong lè'èr. Mon kè'-lakè' ajhelling mantan, ta' todhu jhâ' dumanna rèng binè'. Terros napa terros? Terros jhelling. Allahumma shalli ala Muhammad. Maka secara singkat, tan-tarètan, hikmah pertama dari bâdâna pernikahan untuk menciptakan keamanan dan kedamaian neng permukaan bumi. Imam Ghazali adhâbu, "Bhârâng nikmat, bhârâng hikmat, mon terro ètemmo jhâ' lakar rajâ ghunana, soro ra-kèra jhâ' sakèya bhârâng jhâ' iyâ tadâ'." Akad nikah ètotop, paman. Ghâjâ' tokar rèng binè' bân arè. Pasèra sè andi' binè din-raddhinan, sè ngal-bângalan, èngghi napa èngghi? Kolè' tegghu, penca' nyaman, pèssè bânnya', bhâlâ karabâ, rèng binè' èkèraè, tan-tarètan. Sènga' bâgiyân sè pes-apes, abâ' ta' to penca', salala gheddur, pèssè ta' andi', kolè' powa, bhâlâ tadâ', ghun nyeddhing ka rèng binè' lè kala' bi' sè bângal. Èngghi napa èngghi? Tapè kalabân lèbât qabiltu nikahaha, wa tazwijaha bil mahril madzkur wa raditu bih." Nèka binèn sè rassa kaangghuy terro tawa, mon syarè'at sajâgâ. Mangkana Kanjeng Nabi rabu ka alam dhunnya, bânnè coma manyaman è akhèrat, tapè maaman è dâlem alam dhunnya. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Terros. Hikmah yang kedua, akad nikah nèka digelar kaangghuy mokka' tabir, pembatas è antara rèng lakè' bi' rèng binè'. È dâlem Islam la padâ onèng, rèng binè' bi' rèng lakè' sangat dibatasi. Anapa mè' dibatasi? Bânnè kèng rèng lakè' ta' ollè abinè. Bânnè rèng binè' kèng ta' ollè apolong bi' rèng lakè'. Saporana, rèng binè' ècipta bi' Allah onto' rèng lakè'. Rèng lakè' èkaghâbây bi' Allah onto' orèng, lakar parlo apolonga, parlo salèng tarè' rèng lakè' bi' rèng binè'. Ghâllu non saporana. Rèng lakè' mon dâpa' bâkton ngataowè rèng binè', terro napa ta' terro? Dhâr-bhendhâr, dhâr-bhendhâr. Rèng lakè' ngataowè rèng binè', terro ta' terro? Mon ta' terro, kèng kencing manis. Kencing manis komat. Terro napa ta' terro? Lebur napa ta' lebur? Cinta napa ta' cinta? Terro, lebur, cinta. Lah, mon la cinta nè jhâ' lang-lang. "Wal hubbu kal ma'il jari idza uturida ya'lu wa idza surriha yaulu." Cinta laksana air yang mengalir begitu deras. Apabila dibendung, semakin membumbung. Apabila dilepas, maka melanda seenaknya. Cinta nèka mon sajân ètambhâ padâ bi' aèng jhân tèngghi. Kèng mon nyocol, kenceng merrè. Jhâr-jhâreng aèng ètambhâ pas leddhu' makè roma èkèbâ. Dâ' remma carana? Bherri'in sok-sok pamapan. Akhirnya air mengalir, bermuara dâ' lautan lepas. Sapanèka jhughân cinta mon la ta' bhing-bhendhung. Al-Imam Al-Busiri aghâmbhârraghi cintana Imam Busiri dâ' Rasulullah. "Na'am sara thaifu man ahwa fa arraqani, wal hubbu ya'taridul ladzati bil alami." Memang dalam keheningan malam, hati berkelana kepada sang kekasih. Makan tidak enak, tidur pun tidak nyenyak. Memang rasa cinta selalu merubah bahagia menjadi derita. Èngghi napa èngghi? Orèng mon la mabu' cinta, lapang sangghu lobâng, lobâng sangghu lapang. Èngghi napa èngghi? Jhâ' dhuri sangghu hambal. Mano' amonyè sangghu co-ngoco. Mon abâ' la dimabu', mon la nga' nèka è dâlem Islam ta' larang. Rèng lakè' mastè tertarik ka rèng binè' lakar kè èpasèn daya tarik. Kèng soro atè'-dântè', mon ghi' ta' dâpa' bâkton, rèng binè' soro kodhungè, totobbhi, polana molaè dicèthak sampè' ka soko, èkalèbudhin kabbhi bi' rèng lakè'. Èngghi napa èngghi? Kaobun lebur. Ka soko. Ka tanang. Kolè'en. Celleng. Konèng. Bâlurik. Makè coklat lebur. Mangkana syarè'at dhuli toron tangan, "Auratul mar'ati jami'u badaniha indal ajanibi." Aoraddhâ rèng binè' mon dicèthak sampè' ka soko, mon apolong bi' rèng lakè' laèn. Coma mata ollè lobângè dhibi' li darurah. Coma bâdâ olama sè aberri' kadhâmmangan dâri madhab Syafi'i, onto' mowa bân tanang duwâ' lowar dâlem ollè makè èbukka'. He, he. Tanang ghân paghellângan, ghi. Mowa ollè, nèka noro' olama sè modâ, mon sè kerrèng ta' ollè. Tinggal mon noro' sè kerrèng bâk malarat. Ca'èpon olama, "Wa la yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha, mufassarun bil wajhi wal kaffaini, wa la ba'sa taqlidu bil qauli tsani, la siyama fi hadzal zamani alladzi katsura fi khurujun nisa'i fit turuqi wal aswaq." Oca' Madhurâna. Nèka ghellâ' ta' onèng oca' napa. Ta' anapa rèng binè' mokka' mowa bân tanang duwâ'. Noro' olama panèka ta' anapa, kong-langkong jhâman mangkèn, rèng binè' la kalowar ka rong-lorong, bi' ka sar-pasar, mon mowana ètotobhi, nang tanang ètotobhi kabbhi, nongghâlânon. Nongghâlânon, nongghâlânon, pas mentar ka pasar, bâdâ cambâ kennèng tèdâ', èkennèng tembung karna abâ' akom salokop, upama, nèka katempowan. Bâreng asaka' sapèn majhâdhân, pas buru dhâddhi pèttong lokè'. Ollè, kèng nèka noro' ghairul mu'tamad. Mon noro' sè kerrèng kodhu ètotobhin kabbhi kacuali mata duwâ' li darurah. Pon. Tapè tan-tarètan sè bâdâ molja, kalabân akad nikah, qabiltu nikahaha wa tazwijaha bil mahril madzkur wa raditu bih, binèn sampèyan. Ghellâ' ta' bâgi, mangkèn èsoro abi'. Bâdâ è Qur'an èsoro abi', adâ' kalimat nèka. Kèng mon èfaham, mon èfaham nèka, aèssè èsoro, "Nisa'ukum hartsul lakum fa'tu hartsakum anna syi'tum." Binèna bân kabbhi, hartsun mènangka ladang. "Fa'tu hartsakum Tekkanè ladhâng, lakonè sabâna. Anna syi'tum. Anna nèka ca'èpon ulama, aèssè mata, ghi, bilâ bhâi, aina, è ka'dimma bhâi. Dhâddhi mata, aina, kaifa. Tello', è padâ remma'a bhâi. È dimma'a bhâi, bilâ bhâi, kor la binèn. È padâ remma'a bhâi, kor jhâ' cekkel pas sampè' matè. È padâ remma'a bhâi dalam rangka ghi ka' panèka, nah. Mon tafsir èbâca sampèyan tako' sanggup parno, padahal neng tafsir bâdâ. Mon sè ngajhi mastè onèng, minal iqbal wal idbar wal ittija wal qu'ud wal sabhârâng bâdâ. Nèka ta' èbâca tako' sanggup parno, padahal tafsir Jalalain bâdâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâri nèka hikmah sè nomer duwâ', sè asalla haram pas dhâddhi. Dhâddhi mon terro tèdungnga rèng lakè' bi' rèng binè' secara bebas, rèng binè' terro aponowa bi' rèng lakè' secara bebas, jhâ' pot-rèpot, alakè abinè la bi' abi', napa jhâ' mon bi' Pangèran ta' èbâghi, mastè bâdâ sè èbâghi, ènggi napa ènggi? Ta' èbâghi ngènom bir, èberri'in Sprite, ngènom Sprite, napa? Bâdâ ta' bâdâ? Mon ta' èbâghi ngakan kacangcang, ghi ngakan bhândheng. Sè bâdâ ghântèn kabbhi. Mon ta' èbâghi ghellâ' non, mon ta' èbâghi azina, abinè ta' la padâ. Korang sèttong ngèmbui polè. La wah bellis korang ngoca' sanèka. Pon ta' terrosaghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon sè terakhir pas marè, tan-tarètan sè bâdâ molja. Hikmah terlalu banyak. Coma sakonè' dhân kaulâ sombhângan dâ' mantan sè duwâ', mon terro ta' atokarana. Ngampong makè watowan. Ghi? Sèttong, ar-ridha bima ja'alahuma minan naqais. Kodhu padâ renna rèng lakè binè nèka, ghu'-lagghu' du malem mon bâdâ kakorangan è dhâlem urusan fisik. Ghi? Mangkana mon mantan anyar kaulâ segghut mator pangajiân, ta' osa du'aaghi mandhâr sennengnga, du'aaghi barokah bhâi. Jhâ' toman senneng, sè lakè ghi' anyar, sè binè ghi' anyar, sèrè sè ta' senneng. Mon sè andi' ana' du lèncak panèka tan-tarètan abhuto'aghi. Tobuk la ta' sanèka, ghi napa ènggi? Mangkana bâdâ istilah sabulân maddhu sabulân. Mon enga' kaulâ ana' du lèncak satengnga ma' kodhu maddhu jhâ' kelap-kapna la tadâ'. Pora kèla makè bhârubukna la lobâr. Mangkana mon mantan anyar ca'na kaulâ ju'-toju' è tanèyan lon-toron morib bi' ra'-tèra' bulân. Sè binè terro atanya'aghi sè lakè. Adâ' sè ètanya'aghi, ya terro abhânta'a. È budi makè bintang ètanya'aghi. Bintang apa ro, Ka'? Padahal kèng tadâ' sè ètanya'aghi, èjâwâb bi' sè lakè. Padahal tadâ' sè èjâwâbaghi kèya. Portèka ro, Lè'. Mon sè rajâ ro, portèka kèya. Jhâ' ta' tao polè. Mon sè cè' rajâna, la ro kakan, lo kakan portèka ro. Mon sè kènè'an, alè'en portèka. Mon sè bânnya', ro bi' bhâi kompèr bhâi. Abu, mon la ana' du lèncak satengnga, bâlânjhâ la ta' cokop, sè binè la ta' adhu. Dhu jhâ' rèng ta' mandi dhâng nyellip, obun karobung bu'u' la pas nyalèkè' ka sè lakè. Bâlânjhâna la tadâ', sè lakè bilâ sakè' ghighi. Atanya ka sè lakè, "Bintang apa ro, Ka'?" "Bintang ta' patè'an." Ta' pas kalowar patè', tandhâ. Pon, kodhu ar-ridha bima ja'alahuma minan naqais, tampan tidak selamanya, cantik pun tidak abadi, matahari berputar bân arè, mengantarkan manossa dâ' perubahan, lambâ' sè kana' mangkèn la lancèng, lambâ' sè lancèng mangkèn la andi' ana', lambâ' sè andi' ana' mangkèn andi' kompoy, lambâ' sè ghântheng mangkèn la abâtowan. Ènggi napa ènggi? Lambâ' sè raddhin alès-alès mèmbâ, sè anyama pèpè nèka pèpè kalompang, sè anyama lè'èr, lè'èr bubbu'ân, sè anyama bibir bherruk salonè, mon ajhâlân nètèr kalè. Nèka mon ghi' ngodâ, sènga' mon la omor 60 sè binè', alès-alès kalobur, pèpè nènga' bâddhâna èngkennèng tèdâ', sè anyama bibir jherruk salonè kèng jherruk macan. Binco nga' lengngen ta' nottodhin. Mon lambâ' nètèr kalènang ka pandhâlpok, nètèr ghâlâ. Mon ta' negghu' ka ghâlâ, ta' dâpa' ka jeddhingnga. Sala nètèr ka ghâlâ, ta' sarèmbhât ghi' aghulu, tan-tarètan. Kèng nèka rajin sampèyan, sè lambâ' jhubâ', sè lambâ' ghântheng mangkèn jhubâ', sè lambâ' jhubâ', sè lambâ' raddhin mangkèn jhubâ', anèka permainan alam, ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala, makè mawaddah la pegghâ', warahmah jâgâ rasa emosi cinta. Karna ka'dinto lakè binè, makè la padâ bâtowan pagghun senneng sampè' ka alam akhè. Saka'dinto pamator ta' langkong mon lanjhâng ghâllu ketthok dhibi' ghi. Ghi. Mon pandâ' ghâllu sambhung dhi. Mon bâdâ kalèron pabecca'aghi. Mon tao, mon ta' tao jhâ' ro'-noro' jhân sara dhâggi'. Pon la ka'dinto saos tarèma. Sadhâjâna manossa odi' neng alam dhunnya ta' lepas dâri syarè'atèpon Allah Subhanahu. Moghâ-moghâ mantan sè duwâ' mangkèn sè bhâkal alajâr. Ghi. Alajâr ka kamar. Dâ' lautan kehidupan yang baru. Orèng alajâr ka'dinto dihadapkan kepada dua kemungkinan. Yang pertama, akan mendapatkan hembusan angin yang baik. yang membuat perahu berlayar dengan bagus, dapat menyaksikan bintang-bintang bergurau di angkasa bebas. Percikan suara ombak bak nafiri dari surga. Tapi kadang-kadang tanpa disadari datanglah perterpaan angin puting beliung yang membuat perahu berlayar tidak tentu arah. Bintang-bintang berlarian ketakutan, deburan suara ombak mengancam kematian. Dâri ka'dinto ngemmè sè duwâna dâ' para habaib, kor langkong dâ' para alim ulama jhughân hadirin hadirat untuk sangona ana' dân kaulâ sè duwâ', selamet neng pelajaran, selalu mendapatkan hembusan angin sakinah, dihiasi dengan kicau-kicau burung kedamaian, sè akhirnya dâpa' dâ' tempat tujuan, berlabuh di pantai bahagia, bernaung di bawah payung ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala, memasuki sebuah mahligai yang beratapkan cinta, berpagarkan saling pengertian, bertabur intan senyum setiap saat. Terwujudlah apa yang menjadi idaman ana berdua, baiti jannati, rumahku adalah surgaku. Amin. Ya mujibas sa'ilin, saka'dinto pamator, dâ' mantan sè duwâ', dân kaulâ mengucapkan selamat berlayar, teriring doa, Bismillahi majraha wa mursaha, akhiran wa lahu minkum, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.